La grotte. 6 mai 1794. Il y a des jours de luxe et de saisons choisies, qui sont comme les fleurs précoces de la vie, tout bleu, tout nuancé d'éclatantes couleurs, tout trempé de rosée et tout fragrant d'odeur, que de nuits d'orage on voit parfois éclore, qu'on se voit un instant, qu'on respire une aurore, et donc comme des fleurs, encore tout enivrées, on se demande après, les ai-je respirés? Tant de parfum tient-il dans ces étroits calices, et dans 12 moments si courts, tant de délices. Aujourd'hui fut pour nous un de ces jours de choix, éveillé au rayon du plus riant des mois, à l'hymne étourdissant de la vive alouette, qui n'a que joie écrite dans sa voix de poète. Au murmure du lac flottant un petit pli, nous nous sommes levés le cœur déjà rempli, ne pouvant contenir l'impatient délire qui nous appelle à voir la nature sourire, et nous sommes allés, pas à pas, tout le jour, du printemps sur ces monts et puis le retour. La neige qui fondait au tact du rayon rose, avant d'aller blanchir les pentes qu'elle arrose, comme la stalactite au bord glacé des toits, distillait des rochers et des branches des bois. Chaque goutte en pleuvant remontait en poussière, sur l'herbe, et s'y roulait en globe de lumière. Tous ces prismes, frappés du feu du firmament, remplissaient l'œil d'éclairs et d'éblouissements. On y dit l'essaim d'abeilles murmurantes, disséminant le jour sur leurs ailes errantes, sur leurs corsets de feu, d'azur et de vermeil, et bourdonnant autour d'un rayon de soleil. Puis, en 1000 filets, ces gouttes ressemblées allaient chercher leur lit dans le creux des vallées, et couraient au hasard des pentes sur leurs flancs, et dépliaient leurs nappes ou leurs longs rubans blancs, et gazouillaient en foule en 1000 voix légères, comme des vols d'oiseaux cachés sous les fougères. Courbaient l'herbe et les fleurs comme un souffle en glissant, qui laissait par flocons leur écume en passant, puis la brise venait essuyer cette écume, comme à l'oiseau qui mue, elle enlève une plume. L'air tiède et parfumé d'odeurs, d'exhalaisons, semblait tomber avec les célestes rayons, encore tout imprégné d'âme et de sève neuve, comme l'air virginal qui vint fondre les fleuves, du globe enseveli dans son premier hiver, quand la vie et l'amour se respiraient dans l'air. Il soufflait des soupirs, il apportait des nues, des tiédeurs, des odeurs, des langueurs inconnues. Il caressait la terre avec de tels accords, il étreignait les monts avec de tels transports, il secouait la neige, les troncs et les cimes, avec des mouvements et des bruits si sublimes, que l'on croyait entendre, entre les éléments, des paroles d'amour et des embrassements. Mais, dans les forts soupirs qui semblaient les confondre, l'eau, la terre, le ciel et l'éther se répondre. Tout ce que l'air touchait s'éveillait pour verdir. La feuille du matin sous l'œil semblait grandir, comme s'il n'avait eu pour été qu'une aurore. Il hâtait tout du souffle, il pressait tout d'éclore. Et les herbes, les fleurs, les lianes des bois s'étendaient en tapis, s'arrondissaient en toit, s'entrelaçaient au tronc, se suspendaient aux roches, sortaient de terre en grappe, en dentelle, en cloche, entravaient nos sentiers par des réseaux de fleurs, et nos yeux éblouis dans des flots de couleurs. La sève, débordant d'abondance et de force, coulait en gomme d'or des fentes de l'écorce, suspendait aux rameaux des pampres étrangers, des filets de feuillage et des tissus légers, où les merles siffleurs, les geais, les tourterelles, en fuyant sous la feuille, embarrassaient leurs ailes. Alors tous ces réseaux, de leur vol secoués, par leur extrémité d'arbre en arbre noué, tremblaient, et, sur les pieds du tronc qui les appuie, de plumes de fleurs répandaient une pluie. Tous ces dômes des bois qui frémissaient au vent, ondoyaient comme un lac au flot vert et mouvant. Des nids d'oiseaux, bercés au roulé des lianes, qui flottaient, remplis d'œufs tachetés, diaphanes, des mers qui fuyaient fragiles et doux trésors, comme dans le filet la perle humide encore. Chaque fois que nos yeux, pénétrant dans ces ombres, de la nuit des rameaux éclairaient les dais sombres, nous trouvions, sous ces lits de feuilles où dort l'été, des mystères d'amour et de fécondité. Chaque fois que nos pieds tombaient dans la verdure, les herbes nous montaient jusqu'à la ceinture,
Des flots d'air embaumé se répandaient sur nous. Les nuages ailés partaient de nos genoux. Insectes, papillons, essaims nageants de mouches qui d'un éther vivant semblaient former les couches. Ils montaient en colonne, en tourbillon flottant, comblaient l'air, nous cachaient l'un à l'autre un instant, comme dans les chemins la vague de poussière se lève sous les pas et retombe en arrière. Ils roulaient, et sur l'eau, sur les prés, sur le foin, ces poussières de vie allaient tomber plus loin. Et chacune semblait, d'existence ravie, épuiser le bonheur dans sa goutte de vie. L'air qu'elle animait de leur frémissement n'était que mélodie et que bourdonnement. Oh, qu'un nuit enivré l'ivresse universelle, que l'air, le jour, l'insecte apportait sur l'oreille. Oh, qu'un nuit réchauffé cette haleine des airs, qui tiédissait la neige et fondait les hivers. La sève de nos sens, comme celle des arbres, eût fécondé des troncs, eût animé des marbres. Et la vie, en battant dans nos seins un grand coup, semblait vouloir jaillir et déborder de nous. Nous courions, des grands rocs nous franchissions les fentes, nous laissions rouler dans l'herbe sur les pentes. Sur deux rameaux noués le bouleau nous berçait, notre bêche étonnée à nos pieds bondissait. Nous jetions de grands cris pour ébranler les voûtes, des arbres nous pleuvaient la sève à grosses gouttes. Nous nous perdions exprès, et pour nous retrouver, nous restions des moments sans parole, à rêver. Puis nous partions d'un trait, comme si la pensée, par le même ressort en nous, était pressée. Et vers un autre lieu prompt à nous élancer, nous courions pour courir et pour nous devancer. Mais toute la montagne était la même fête. Les nuages d'été qui passaient sur sa tête n'étaient qu'un chaud duvet que les rayons brûlants enlevaient au glacier, cardaient en flocons blancs. Les ombres qu'allongeaient les troncs sur la verdure, se découpant sur l'herbe en humide bordure, dans quelque étroit vallon, berceau déjà dormant, versait plus de mystère et de recueillement. Et chaque heure du jour en sa magnificence, apportant sa couleur, son bruit ou son silence, à la grande harmonie ajoutait un accord, à nos yeux une scène, à nos sens un transport. Enfin, comme épuisés d'émotions intimes, l'un à côté de l'autre, en peine nous assîmes, sur un tertre aplani, qui, comme un cap de fleurs, s'avançait dans le lac plus profond là qu'ailleurs, et dont le flot, bruni par l'ombre haute et noire, saignait d'un gouffre bleu ce petit promontoire. On y touchait de l'œil tout ce bel horizon. Une mousse jaunâtre y servait de gazon, et des vers coudriers l'ombre errante et légère, combattant les rayons, y flottaient sur la terre. Nos cœurs étaient mieux à force d'être pleins. Nous effeuillions sur l'eau des tiges dans nos mains. Je ne sais quel attrait des yeux pour l'eau limpide nous faisait regarder et suivre chaque ride, réfléchir, soupirer, rêver sans dire un mot, et perdre et retrouver notre âme à chaque flot. Nul n'osait le premier rompre un si doux silence, quand, levant par hasard un regard sur Laurence, je vis son front rougir et ses lèvres trembler, et deux gouttes de pleurs entre ses cils roulés. Comme ces pleurs des nuits qui ne sont pas la pluie, qu'un peu rayon colore et qu'un vent tiède essuie. Que se passe-t-il donc, Laurence, aussi dans toi? Est-ce qu'un poids secret t'oppresse, ainsi que moi? Oh, je sens, me dit-il, mon cœur prêt à se fendre. Mon âme cherche en vain des mots pour se répandre. Elle voudrait créer une langue de feu pour crier de bonheur vers la nature et Dieu. Dis-moi, repris-je, ami, par quelle influence mon âme au même instant pensait ce que tu penses? Je sentais dans mon cœur, au rayon de ce jour, des élans de désir, des étreintes d'amour, capables d'embrasser Dieu, le temps et l'espace. Et pour les exprimer, ma langue était de glace. Cependant, la nature est un hymne incomplet, et Dieu n'y reçoit pas l'hommage qui lui plaît, quand l'homme, qu'il créa pour y voir son image, n'élève pas à lui la voix de son ouvrage. La nature est la scène, et notre âme est la voix. Essayons donc, amis, comme l'oiseau des bois, comme le vent dans l'arbre ou le flot sur le sable, de verser à ses pieds le poids qui nous accable, de gazouiller notre hymne à la nature, à Dieu. Créons-nous par l'amour prêtre de ce beau lieu. Sur ces sommets brûlants, son soleil le proclame. Proclamons-lui nous-mêmes et chantons-lui notre âme.
La solitude seule entendre nos accents. Écoute ton cœur battre et dis ce que tu sens. D'où venez-vous, ô vous, brise nouvelle, pleine de vie, de parfums si doux, qui de ces mois palpitants comme nous, faites jaillir au seul vent de vos ailes, feuilles et fleurs comme des étincelles, ces ailes d'or, où les embaumez-vous? Est-il des monts, des vallons et des plaines, où vous baignez dans ces parfums flottants, où tous les mois sont de nouveaux printemps, où tous les vents ont ces tièdes haleines, où de nectar les fleurs sont toujours pleines, toujours les cœurs d'extase palpitants. Ah, s'il en est, doux souffle de l'aurore, emportez-nous avec l'encens des fleurs, emportez-nous, les âmes sont sœurs, nous prierons mieux le Dieu que l'astre adore, car l'âme aussi veut le ciel pour éclore, et la prière est le parfum des cœurs. Vois-tu là-haut, dans la vallée, où le jour glisse pas à pas, où la neige, en tapis roulé, se fane, fume et ne fond pas? Vois-tu l'arc-en-ciel dans sa couche, frémir au rayon qui le touche, comme un serpent dans son sommeil, qui sur ses mille écailles peintes, reflète à l'œil les triples teintes de l'eau, de l'air et du soleil? C'est le nid où sur la montagne, ce serpent du ciel vient muer, à mesure que le jour gagne, vois ses écailles remuer. Vois comme en changeant de spirale, il concentre, il étale ses tronçons d'orange et de bleu. Regarde, le voilà qui lève au brouillard son cou comme un glaive, et lui vibre son dard de feu. Il monte, aspiré par l'aurore, comme chaque anneau dormant du glacier qui se décolore, se détache insensiblement. Il se déroule, il plane, il courbe, du mont au ciel sa vaste courbe, et sa tête à ses pieds répond. Dieu, quelle arche de monde à monde, quel océan avec son onde comblerait ce céleste pont? Est-ce un pont pour passer tes anges, ô toi qui permets à nos yeux de voir ces merveilles étranges? Est-ce un pont qui mène à tes cieux? Si je pouvais, ô Laurence, monter où cette arche commence, gravir ces degrés éclatants, et, pour qu'un ange m'y soutienne, l'œil au ciel, ma main dans la tienne, passer sur la mort et le temps. Vois dans son nid la muette femelle du rossignol qui couvre ses 12 œufs, comme l'amour lui fait enfler son aile pour que le froid ne tombe pas sur eux. Son cou, que dresse un peu d'inquiétude, surmonte seul le conque où dort son fruit, et son bel œil, éteint de lassitude, clos du sommeil, se rouvre au moindre bruit. Pour ses petits, son souci la consume, son blond duvet à ma voix frémit. On voit son cœur palpiter sous sa plume, et le nid tremble à son souffle endormi. À ce doux soin, quelle force l'enchaîne. C'est le chant du mâle dans les bois qui, suspendu sur la cime du chêne, fait ruisseler les ondes de sa voix. L'entends-tu distiller goutte à goutte ses lents soupirs après ses vifs transports, puis son arbre étourdissant la voûte fait écumer ses cascades d'accords. Un cœur aussi dans ses notes palpite, l'âme s'y mêle à l'ivresse des sens. Il lance au ciel l'hymne qui bat si vite, où d'une larme il mouille ses accents. À ce rameau qu'il attache lui-même, et qui le fait s'épuiser de langueur, c'est que sa voix vibre dans ce qu'il aime, et que son chant y tombe dans un cœur. De ses accents, sa femelle ravie veille attentive en oubliant le jour. La saison suit, le fait clos, et sa vie n'est que printemps, que musique et qu'amour. Dieu de bonheur, que cette vie est belle. En mon sein je me sens aujourd'hui assez d'amour pour reposer comme elle, et de transport pour chanter comme lui. Vois-tu glisser entre deux feuilles
Ce rayon sur la mousse où l'ombre traîne encore, qui vient obliquement sur l'herbe que tu cueilles, s'appuyer par le bout comme un grand levier d'or. L'étamine des fleurs qu'agite la lumière, y monte en tournoyant en sphère de poussière. L'air y devient visible, et dans ce clair milieu, on voit tourbillonner des milliers d'étincelles, d'insectes colorés, d'atomes bleus et d'ailes qui nagent en jetant une lueur de Dieu. Comme ils gravitent en cadence, nouant et dénouant leurs vols harmonieux, des mondes de Platon croient voir la danse, s'accomplissant au son des musiques des cieux. L'œil ébloui se perd dans leur foule innombrable. Il en faudrait un monde à faire un grain de sable. Le regard infini pourrait seul les compter. Chaque parcelle encore s'y poudra en parcelle. C'est ici le pied de l'éclatante échelle que de l'atome à Dieu l'infini voit monter. Pourtant, chaque atome est un être. Chaque globule d'air est un monde habité. Chaque monde y régit d'autres mondes peut-être. Pour qui l'éclair qui passe est une éternité. Dans leur lueur de temps, dans leurs gouttes d'espace, ils ont leur jour, leur nuit, leur destin et leur place. La pensée et la vie circulent à flot. Et, pendant que notre œil se perd dans ces extases, des milliers d'univers ont accompli leur phase, entre la pensée et le mot. Oh Dieu, que la source est immense, d'où coule tant de vie, où rentre tant de mort, que perçant l'œil qui porte à de telles distances, qu'infini le regard qui veille à tant de sorts, que d'amour dans ton sein pour embrasser ces mondes, pour couver de si loin ces poussières fécondes, descendre aussi puissant des soleils aussi ronds, et comment supporter l'éclat dont tu te voiles, comment te contempler au jour de tes étoiles, Dieu si grand dans un seul rayon. Oh, comme ce rayon que son regard nous touche, lui qui descend en haut jusqu'à ses profondeurs. Ah, puis son oreille entendre sur ma bouche l'humble bégaiement de nos cœurs, lui qui, du sein de ses splendeurs, entend le battement des ailes de la mouche, noyé au calice des fleurs. Qu'il nous garde en ce lieu pour savourer ensemble les trésors que sa main dans le désert assemble. Comme deux rossignols au même nid éclos, enseignons-nous l'un l'autre à chanter ses retraites, de la voix de la terre expirant sur ses crêtes. Soyons lui les derniers échos. Qu'un seul souffle pour lui sorte des deux poitrines, qu'il nous fasse un seul sort, qu'il nous cueille en commun. Et parfumons ses mains divines, comme sur un seul jet de lys qui n'en font qu'un, qui n'ont dans le rocher que les mêmes racines, et qu'on cueille à la fois sur les mêmes collines, tout rempli du même parfum. Des pleurs mouillaient nos voix. Je regardais Laurence, et longtemps nos esprits prièrent en silence.